Hello, hello, nhas minis! Benvindos a episódio número 18. Ta spera ma nhos sta tudu dretu. Nhos diskulpa-m demora, minis. Ten sidu kada vez más dizafiador y difísil poi episódio na dia ki N promete. É kel-la ki ta kontise óra ki bo ki ta faze tudu kuza, inda más, né, ki dja nhos sabe, N ten nha trabadju y gósi N sta di féria, grasas a Diós, manha dja N ta pô pé na avion. É, nton prontu, kel pré-férias, organiza vida, tudu kuza, enfin, prokrastinason, tudu kuza, tudu kuza djuntu. Mas, mésmu ku tudu kuza riba d'óra, ah, oji, sô oji N grava 3 konteúdu diferenti, N fla, nau, N ta dexa podcast ku es epizódiu pamodi gósi dja é tipu di li, é tipu fin di fevereru, né? Fin di fevereru ki N ta konsigi faze un epizódiu, i marsu dja nu ta volta normal. Nton, minis, oji sen leru-leru, retu a asuntu. Kris fala oji sobri es medu ki nu ten di ser mal vistu, di ser mal faladu, di algen labanta-u lebi, enfin. Obviamenti, kalúnia dja nu sabe ma é krimi, ten kuzas ki ka pode ser fetu, ma asves nu ta prende txeu a kuzê ki fulanu sa ta julga di nos, kuzê ki siklana ta atxa sobri nos. Nu ta poi txeu nos valor riba di opinion di otu algen. Aí si N pergunta-u, Abo, bu ten medu di ser mal papiadu? Para pa bu pensa. Ami N ta fla nhos, nhos pode te atxa, nhos pode diduzi ma Karen ka ta liga pa nada, el ta fla kel ki el kre i tal, ma é ka ben asi. Mi pa txeu ténpu nton N foi txeu, N ta sta txeu prézu a kel medu di kuzê ki algen pode ben fala di mi, ô medu di era até, pamodi tudu dos ta anda djuntu, né? Anton, i kel nisisidadi di ten ki splika, né? Nau, é ka kel-la, ami é ka si, ami é ka si. I un di nhas midjóris amiga, el é, el é opostu di mi, sénpri foi opostu di mi. Nton, asves, N ta txiga pa el super ansioza, stresada, minis, ami é un pesoa txeu stresada. N ta flaba el, ah, fulanu sa ta pâpia kel-li, kel-la di nos, sa ta pâpia kel-li di mi ô di bo, nu sei. El nunka liga. Ah, quer dizer, fla ma é un algen ki nunka nada abala-l pamodi sénpri ten algun kuza ki ki pode abala-nu, mas si nu jeral, el ta fla, Karen, dexa-s papia, bo é si, ami é si, nau, nton prontu. Sô ki pa mi sénpri éra un lugar un bokadinhu más difísil, né, di N konsigi fika trankuilu pamodi kel kuza di onestidadi, di ser justa, di ah, é kel ki N ta faze, ka bu julga-m pa kel ki N ka faze i tudu más. I minis, pa data di oji, sin é un kuza ki ta da-m txeu raiva, óra ki N ka faze algun kuza, algen ben labanta-m lébi, Ou sei lá, julga-m pa algu ki N ka faze. Ma daí N ta pergunta nhos, amigu, ki puder ki N ten riba di algen pa N ba muda se manera di pensa sobri mi? Ha? Jizus agrada tudu algen? Nau, ti matadu é matadu. Bu sa ta intende? Nton, óra ki bu ta fika txeu prézu a kel kuza di meste ser ben vistu i tal, bu ta fika própi déntu di kel kaxinha di bu ten ki ta faze tudu kuza sima sosiedadi ta dita i tal, i mésmu asin sa ba ten algen pa kritika-u. I nos, né, pa pa mudjeris ki sta li ta obi-m, kel-li N ta fala txeu pa nos, nu bu ta ser mãe más perfeta du mundu, bu ta ser espoza más, nossa, inkrivel i onesta i fiel i kel-li kel-la, na fin, si ómi pô-u kornu, bu ka bu ka satisfaze-l na kama. Ma tanbe bu ka éra bon mudjer déntu kaza, pur isu ki el spia na rua. Si bo ki purventura bu trai, Ave Maria, bo é puta. É mãe ki ta fika txeu riba mininu, bu sa ta sufoka mininu. Mãe ki ta ki, ki ta kria mininu ku, né, ku más konfiansa, sertu liberdadi i tal, tanbe bu sa ta larga-l na mundu. Ka ten, ka izisti perfeison. Nton, nu ta fika tantu prézu, kel kuza ta frita-nu sérebru. Pamodi bu ta bu sa ta tenta da volta más pa agrada otus algen du ki propriamenti agrada bu kabesa. Nton N sa ta fala un bokadinhu di mi tanbe, pamodi mi pa txeu tenpu minis, txeu medu a di faze sertus kuza, di fla sertus kuza pamodi ai algen pode ba pensa mariadu di mi i tal. Kela ka ker dizer ma oji N sta konpletamenti livri di keli, a. Ma un di kes primeru pasu ki N divi ki trabadja na nha kabesa, a, kuandu N kumesa faze vídius na Insta, Era kila, tipu yo algen pode ditesta, algen pode ku sofredi, bu pode resebe hate i tal. Ai na inísiu da kel boom, da kel hype, né? Ai nossa, Karen, fada sensata, não sei ke. Minis juru kila sempri ta kauzaba mi un sertu preson pamodi yo ami é ka fada sensata, ningen ka é. N ta atxa sin ma mi é txeu koerenti na nhas falas, ma N ten txeu a oferese i tudu más, ma ka bu poi ningen na kel pedestal la di fada sensata, pamodi é un pézu mutu grandi ki é di tipu, nosa, ma el é perfeitu, el tudu kuza ki el ta fla, kredu, xa-m bati palma i tal, bu ta pasa até ka ta kustiona nada. I tanbe txiga nha ténpu di tuma nha hate, txiga nha ténpu ki oji en dia N ten serteza algen debe ta fla, ah, kel-la Karen é so pa dimás, Karen é izajerada. Pur inkrivel ki paresa, N gosta más des lugar li. É, resebe hate é ka sabi. Ka sen fla, nossa, ka atinjin i tal. E, e ta atinjiu pamodi hate é un kuza disproporsional. É ka un kuza si, poxa, Karen, N ka sta di akordu ku kuza ki bu papia, nau. No, é so selbaxaria. É so ignoránsia. Nton, é, es ta da pa, tipu si, pa mexe ku bo mesmu, bu sa ta intende? Nton, obviamenti ki N ka ta dizeja kila pa ningen, pa toma hate na internet, na nada, po ten pesoas ki dja tra propriu vida pamo isu. Mas, kel lugar di sabe ma txeu algen ki inkluzivi ta sigi-m ka sta di akordu ku tal kuza ki N faze, ô pesoa ma pesoas dexa di sigi-m pamo kila, ô ma tevi algen ki entra na nha vida pamodi identifika ku kila, enfin, N xinti nun lugar mutu más demokrátiku i e divolve-m kila, un sértu umanidadi, tipu si, bitch, bu ka sta nun lugar ki tudu algen sa konkorda ku bo, tipu, kila ka izisti. Você tem ten algen ki non só sa diskorda komu ta atxa ma bo é deplorável, bo é, sei lá, bo é orível. Bu sa ta intende? Nton, mi N ta atxa sinseramenti ma kel lugar la, nos tudu nu debe poi nos kabésa la. Pamodi aí bu ka ta odja, bu ka ta kobra bu kabésa un sértu perfeison, sértu? Abo pa kalker trabadju ki bu faze, ker seja na bu inpreza, né, se ka na internet ou na internet, na kalker lugar ki bu faze, bu sta la ta trabadja pa bu da bu midjor. So ki dentu di kel midjor ki bu sa ta tenta da, pode ka saiu di midjor forma. Ou nton, kel midjor ki bu atxa ma bu sa ta da ou kel midjor ki bu bu planeja da, pode ser ki ka agrada maioria. Pur izénplu, ok, oji en dia N ta faze i txeu vídius di looks, vídius, né, enfin, bikini, não sei ke, praia i tal. Kel-la é kes vídiu ki ta kustuma da más views. Agora, ten vídius, minis, ki N ta planeja, N ta piskiza, N ta studa, até mésmu li na podcast, ten kuzas ki N ta fla, yo, kredu, pilota vídiu debe ser di kes nhas prifiridu. É kes ku ménus vizualizason, pamodi é ka kes ki públiku sa ta spia tantu. Nton, sô bo ki óra ki bo bu xinti ma bo bu atinji kel obijetivu, ma bo bu konsigi ntrega kel ki bu tinha planejadu, yo, bu ta fika más trankuilu, bu ka ta fika tãu a mersê di kuzê ki otus algen ta atxa di bo. E óbviu, né, ki no nu ta vive en sosiedadi, nu ta vive en konjuntu, enfin, nu ta nu ta sta en kole nu koletivu. É é normal tanbê nu faze sin pa bu sta en sintonia ku pesoas, até purke ami si N fala pa un sigidor di kuzê ki ta adianta-m, nha trabadju ka ta ser intregi, sértu? Nton, nu ta sta na kel meiu termu sin, nu meste di un di un sértu tipu di validason i ten tanbê konsiénsia di kuzê ki nu sta ta fala. Ki kel-li acho ki ta falta txeu na pesoas ta trabadja na internet, enfin, influencers i tudu más, ki txeu sta la ta faze un grandi disservisu, ma komu es ten públiku es ka ta liga. Mas é isu, nton óra ki bu ta fla si, yo, no, kalma si, mi é ka fada sensata, ami é ka nun perfeison di ser umanu, ami é ka un amiga perfeita, ami é ka un filha perfeita, Ami é ka un, sei lá, namorada, mãe, esposa, etc e tal. Pa más ki N krê da nha midjór, ten dias ki nha midjór ka sa ba ser pusível i talvês nha midjór é ka midjór pa bo, né? Prinsipalmenti óra ki nu ta kumesa ta poi limiti na pesoas, normalmenti algen ka ta mutu gosta. Nton oji N sta mutu más konfortável nes lugar li, bu sa ta intende? I e ta da-u, e ta pô-u ta trabadja un bokadinhu midjór kel kuza di perde medu era. Kel-li é un kuza ki N ta fala txeu na nha terapia, né? N ta atxa ma kel-la ta ben txeu di infánsia, né? Nhas pais, pur izénplu, nhas pais eduka-m, es da-m midjór ki es tinha pa es da-m, sima maioria di pais, né? Di mai ku pai, es ta faze kel midjór ki es ten pa da-u na kel momentu ki es ten ku feraménta ki es ten na mô. Mi N kriadu ku un sértu rigor, kriadu di fórma ten, né, ruspetu, konsiénsia di kuzas, di asumi bus responsabilidadi, u ki eu axu ótimu. I asi, óra ki N ta entra na kuza di idukason, di ah, nha infánsia, ah, nha kel-li, kel-la, é ka ta kulpa nha mai ô nha pai. Acho ki inkluzivi nu ten ki ta kumesa ta tra un bokadinhu más es palavra kulpa. Ma ka ten komu N ka rifleti, né, modi ki nha infánsia tanbe ten kel kel karga li na mi na dia di oji, enfin. Nton, tipu, ami N kriadu sin pa N asumi responsabilidadi riba tudu ason di kuzas ki N faze, tal, sima N fla, N ta atxa perfeitu. Sô go ki óra ki nu ten kastigu dimás, tipu, ah, bu kebra es pratu, asumi responsabilidadi, sei lá, ah, bu faze tal kuza, kastigu. Di novu, N ta atxa super bon nu ser responsabilizadu desdi mininu pa kuzas ki nu ta faze, pa nu ten konsiensia ma tudu nos ason ten un reason, so ki N ta atxa ma asbes adultus pode pasa ponta, bu sa intende? Nton kastigu dimás i tudu más, mininu propi bu ta kria te kel medu di txiga pa fla bu mai algun kuza, bu pai algun kuza pa kel medu di era. Nton ami N ta oia ma N traze-l, né, pa nha pa nha vida di adultu, Nton ta sta txeu na kel lugar di bu ten ki ta ser midjór, bu ten ki ta da bu midjór. Un lugar até meiu konpetitivu, meiu nau, bastanti konpetitivu, até mésmu konpetison ku nha kabésa. Nton un un kobra di nha kabésa, mi N ta kobra nha kabésa si absurdu, absurdu. N ta atxa própi ma N debe faze un epizódiu sô ta fala sobri kobransa, bu sa intende? Pamodi más du ki fala sobri kobransa di otu algen riba nos, é kobransa tanbê di nos riba nos kabésa. Nton, N ta odja kel kara pikinoti ku kel medu di era pa ka, né, faze asnera i asi. N ka era nun santu, N era mininu, né, mi fla, ah, era o kapeta. Nau, N era mininu, mininu sa da pa faze, pa nusê ke, pa kebra tal kuza. Adulisenti, mai dja fla-u pa txiga kasa 6 ora tardi, bu ta txiga 10 ora noti, é kela ki nu sta pa el, né. Klaru ki pais ten ki ta inxina-u pa bu ten limiti, pa ora ki bu fla di nau é nau, tudu kel kuza ki dja nu sabe. So ki mininu i adulisenti, mininu sta la pa faze isu, né. Nton, N ta aprontaba, eu aprontava. É, sogo ki é isu. Nton, pa más ki N ta bateba di frenti até, N tinha koraji di faze nhas kuzas i tudu más, ma tinha kel medu di era, di infrenta, bu sa ta intende? Di ten kel konfrontu di tipu si, ai, bu faze kel-li, di dadu kel spantu i tudu más. I oji N ta odja ma mi, na nha fazi adulta, N ten txeu medu di kel-la tanbê. É, talvês na uns árias más ki kes otu. Ma N ten stadu ta trabadja na kel-li pa N pode liberta kada bês más, pa N pode abri mon disu, sabe? Tipu asi, ah, si bu era, koriji bu eru, si é di pidi diskulpa, bu ta pidi diskulpa, si é di bai la i rimedia, nen é ka tudu kuza ki nu pode rimedia, é ka tudu kuza tanbê ki é ki é pasível, né, di un pididu di diskulpa i tudu más. Nton, óbviu ki é sénpri inportanti Antis di nu faze di nu ten Antis di nu ten kalker ason é pensa pamodi ku sta faze kila i na kuze ki ta afeta bu sa intende bu sta magua algen bu sta faze kuzas enfin ma nu jeral N ta atxa ma é isu é perde kel medu di era i perde medu di ser mal vistu pamodi minis anos é vilon nos tudu é vilon na stória di algun algen. Alvês algen ki nen bu ka ta lenbra, pode ser la di skóla, di liseu, di bu trabadju, un algen ki alvês bu ka sabe nen se nómi, ta fla, N ta lenbra di bo pamodi kel bês la na skóla bu faze-m tal kuza. Bu pode ser motivu di terapia di un algen ki é super traumatizadu. Mi N ta pensa na kel-li manenti, N ta fika si, imajina, ah, imajina algun algen ki ten trauma ku mi, ta oian ta faze nhas vídiu na internet, ai super kabesa, ai ki evoluídu i tal, i kel algen debe ten un ódiu di mi, tipu si, ai ki, ki, sei la, ki falsa. Pode ser, pode ser, i pode ser ki talvês N faze kel pesoa algu pa el ten kel razon la. Ou pode ser ki manera ki el absorve, el leba pa kel lugar la, ah, N ka faze nada i tal, ma independenti, anos é vilon na stória di algen, tudu algen é vilon na stória di un algen. Nton, ma na mumentu ki bo, bu ten ki ta sabe primeru ken ki bu é, até mesmu na kazus ki bu ta fla, É injustu, fulanu fala mal di mi, mi N ka faze kela. Minis, ami N txomadu di louka na stórias ki N vive romansi, ta txomadu di louka, ma mi é izajerada, ma mi ki perde. Agora tu vê, perde kenha? Jura di dese? Ma nu sei u ke i tal. Yo, N remoi kel kuza li pa kantu tenpu. Forte, parse-m kel kuza ki más ta mexeba ku mi é manera ki es es odja-m. I sabendu ma mi é ka nada disu, bu sa ta intende? É, até ki dipôs, tipu, bu ta da kónta ma ok, kuza ki bu sta fase. Bu sta manda un grandi texton ta fla, ah, mi é ka si, bu sta ba fika ta fla pesoas, né? Ah, N ba konta pa fulanu pa es sabe, siklanu. Minis, nhos panha nhos bankinhu, nhos ba nhos kaminhu, ka nhos meste rima. Ka nhos meste da splikason di nada. Nhos popa nhos dedu ku dijita teston, ku manda audiu, ku ba splika algen ki ka ki ka kre nen bu splikason. Daí tanbe N ta fika ta pensa kantu bes ki dja N umilha nha kabesa ku manda teston ki ka mesteba. N sabe ma txeu ki nu ta pensa é, ah, meste pozisiona, meste fla. Asves, tipu, di verdadi, ba pozisiona ku algen ki merese, merese kel pozisionamentu la i ki sta ba ten algun mudansa na bu vida. Kazu kontráriu, ba bu kaminhu, yo. Kel skrebe ku sta skrebe, juru, juru, é umilhanti, ma nen ka sa ta fla, tipu, nun sentidu di di julga-u, ah, pamodi es sta ba pensa kel-la di bo. Foda-se kuzê ki es sta ta pensa di bo, N sta fala pa bo. Kel ténpu ku sta la ta txora, ku sta la revoltada pamodi mi sta da algen raiba, ami kel-la ta da-m txeu revolta. N ta konfesa nhos ma kel é un di kes kuza ki más ta rivolta-m. Algen ta labanta lébi, bu sa intende? Nton, pa, pa, pa sa ta julga-m pa un kuza ki, sei la, ki ka foi si, enfin. So go ki tanbe N tive ki trabadja nel pamodi N fla si, ami kuzê ki N sa faze? É pa N raganha algen kabésa pa N fla si, no, é ka si. É pa N géra ku el, é pa N dadja nel pa N fla si, no, bu ten ki ta pensa tal kuza di mi. Nton, na fin di tudu, sima nha amiga ta fla, dexa-s pâpia, dexa-s pensa, dexa-s fla. Mi tanbe N ta pensa monti kuza di monti algen ki pode nen ka ser isu. Mi tanbe N ta julga, nos tudu nu ta julga. Nton, é é pa nu kumesa ta liberta disu, sabi? I nha terapeuta, el fla un kuza ki, tipu, faze-m txeu sentidu, ki el fla-m si, Karen, odja, axu ki N kumenta kel-li na algun epizódiu, el fla-m, Provavelmenti bu ka sta ba ten pididu diskulpa di kes pesoas li. Ah, pode ser ki kontise, ma mutu difísil kontise. I aí? Komu es ka pidiu diskulpa, ker dizer ma bu ka pasa pa kila? Bu ka sa valida bu dor? Ainda perguntou, abo é ka sufisienti pa bu valida bu própriu dor? Bu ten ki ta spera pa algen ba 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 asumi? Ô nton bo bu ten ki ta ba géra ku kes algen pa fla ma é ka si? Bu ten ki ta fala ku ses amigu pa ses amigu obi bu parti di stória i tal? I ô asbes é sinplismenti pa nu ritira di kel lugar. I dja sta. I si un algen tanbê tra un konkluzon di bo sen sabe bu ladu di stória ô sen. I ô e txiga e tra kel konkluzon la di bo pode dja e ta pensa kel-la. Nton asi, ka ta inporta, ka ta inporta pamodi monti algen sta ba pensa eradu di bo. Kes, ami N ta fika ta pensa kes algen ki ki nu ta atxa, né, ma unanimamenti es é un algen perfeitu i tudu algen gosta des i tal. Mi tanbê N ta fika ta pensa pézu di bu karega kel-la pamodi é tipu, yo, N ka pode vasila, N ka pode faze nada. Inda más si for pesoas públiku. Deus mi livri! Deus mi livri! Alvês N ta tra pa Anita. Anita é un algen ki dja kritikadu más di mil vês, dja pasa mal ku kel-la, depreson i tudu. I ma N fla, Minis, hate, kredu, Deus mi livri. Ma oji, pa kel ki N ta oi di fóra, el ta parse-m un algen ki ka ta liga más pa isu. Tipu, si foda-se, tipu, dja es ta papia mal di mi mésmu. El sabe trabadju ki el ta faze, el sabe ntrega ki el ta ten. Independenti di kuzê ku ta atxa del komu pesoa, komu artista, si bu gosta di se múzika ô ka gosta. Ami partikularmenti N gosta di funk, nton N gosta di di múzikas di Anitta, né? Komu pesoa é ka un algen, nossa, N mega admiru, nen N ka ta sigi i tudu más. Mas asin, minis, fala mal di trabadju di Anitta ka ta ipótisi. Anitta é tipu di artista, tipu di pesoa ki e ta poi un méta i e ta bati kel méta. Ah, ma daí ka ta ka da tão certo, si mi atxa, ma e ta faze, el ta faze, el ta labanta, el ta faze. Nton, kara, kel-li é é absolutamenti admirável. Nton, asi, ah, sa munti algen sa papia mal i num sei ke, i ten algen ki ta atxa, ah, é forsadu i tal, ami tanbe ten txeu kuza ki ta irita-m, ma daí kuzê ki nha opinion sa ba muda na se vida? Nhos sa ta intende? I di novu, mi sa ta fla pa kel ki mi N ta atxa, pa kel ki mi N ta odja-l. Mi N ka sabe di fatu mo ki el ta xinti, né? Ma N ta atxa ma ma el ta parse ma el amadurese na kel sintidu la. I ami tanbe, nes sintidu, N ten amaduresidu bastanti, pamodi tipo, e kara, ta, ta bon, ok, bu sa ta paga-m nha dinheru? Si mi é kontratada di bo, bu sa ta da nha dinheru, si ke bu ta manda boka, si é di faze algun ajusti N ta faze, kazu kontráriu, olha. Forti abrasu! Nton, antis di bu tenta ba splika bu ladu di stória, ô di manda teston, ô di, sei lá, di faze karta aberta na Insta, u ki for, pensa si, Es sa ba muda algun kuza na nha vida? I inkluzivi alvês algen te ta lé kel kuza ta fla, ah, sin, ok, ta bon, diskulpa-m. Kel pididu di diskulpa é real? Dipôs ki dja splika, bu ta atxa mésmu ma kes algen ki sta ta obi-u, ki sta ta bate kabésa, sin, ok, konkordu i tal, bu ta atxa mésmu ma sei la, ma es akridita na bu parti di stória? Ten algen ki é sô fofoka, minis. Nhos sabe tanbê sipara isu, é ka tudu algen ku ten ki ta konta kuzê ki kontise ku fulanu i tal. I eu juro, às vezes algen ta pergunta, ah, eu kuzê ki pasa? Ai, eu ten prigisa. E ka pasa nada. Até porque se N quisesse contar, N ta txigaba N ta contar. Você entende? N ka, ah, no, sabe? Não. Nton, é isso. Permita-se ser mal vista. Caminho sem volta. Arrisca más, bai ku konsiênsia i tal, ma arrisca, arrisca, se joga. Bai! Ah, da eradu, fulanu dja papia, família N kuzê kuzê, algen sa ta kritika-m i tal. Di novu, bu faze algun mal, diretamenti ta pidi diskulpa. Ah, ka da pa pidi. Bu ka sa ta prujudika ningen. Si é bo ki sai prujudikadu, bu ta da volta pur sima, bu ta torna faze, bu ta torna faze ti bu konsigi. Ma perde kel medu di era. Perde medu di era. Nada ka ten. Bu mai ka sen dadji na bo, bu ka sen dadu ku sintu. É ka bu mininu más ki sta li, é bo grandi ki sta adultu. Bo é responsável pa bu kabésa, pa tudu bus ason. É isu, minis. N ta spera ma foi sentidu la pa nhos. Ma N fla, nu ta volta. Ku un episódio, né? Episódio número 19, na fim de fevereiro. Gosi, nhos acompanha-m lá na nha Insta, arroba eu Karen Pacheco. Nhos vai mostra tudo coisas de minha viagem, essa viagem para Bahia. De novo, né? E se deixam tava Bahia canto vezes for necessário. E N ta atxa ma tudu algen, inda más nos kriolu, né, nos afrikanu, é asi, é un, é un, é un lugar ki tudu afrikanu ten ki ta bai. É isu, minis, nhos ta ben xinti sodadi nhos. Beju, nhos bai akonpanha-m tudu la pa Insta, nhos fika dretu.